Ndabaramukije cane bakunzi ba Ntamvura Idahita TV, mwebwe twama tubana mu biganiro bisanzwe bicishwa kuri runo rubuga, mbe na mwebwe bashasha, amagara meza, kugubwa neza, kurobanirwa hamwe n'amahoro atangwa n'Imana bishishikare gushibamira ubuzima bwanyu bwa misi yose. Mbahaye ikaze jewe Janvier Manirambona muri kino kiganiro cacu tugomba guhanurana, tugomba kwigishanya, tugomba kwibutsanya tubicishije mu majambo. Iyi citation iri mu gifaransa yavuzwe na Henry David. Turaba amajambo yavuze, turayavuga mu gifaransa, twongere tuyavuge no mu kirundi mu ntumbero yo gushishikara gufashanya ngo bitugire ntibidufashe gutahura ivyo yavuze. Aya majambo mu gifaransa avuga ngo: "La vie m'a enseigné au moins une chose: si quelqu'un avance avec confiance en direction de ses rêves et qu'il s'efforce de mener l'existence qu'il a imaginée, il jouira d'une réussite hors du commun." Turayasubiramwo mu gifaransa nyene, hanyuma duce tuza rero tuyavugane mu kirundi. Ibiganiro vyacu vyose bishikirizwa mu rurimi rw'ikirundi. Nta nkeka yuko rero igitigiri nyamwinshi c'abadukurikirana ari abumva ururimi rw'ikirundi, hanyuma izo ndimi zindi z'inyamahanga canke z'abanyamahanga canke se zo mu mahanga, yani mu makungu, zigaheza zikajiramwo. La vie m'a enseigné au moins une chose: si quelqu'un avance avec confiance en direction de ses rêves et qu'il s'efforce de mener l'existence qu'il a imaginée, il jouira d'une réussite hors du commun. Uyu Henry David yavuze aya majambo ari muri ca gitabo tumaze iminsi dufashanya mu kurabira hamwe amajambo yinspira abantu, amajambo novuga ngo yigisha abantu, ahanura abantu, abakangurira kuva mu bunebwe, kuva mu iciro, kuva mu bujuju, ahubwo ngo baharanire, bahaguruke, barwane, basatire kugira ngo babone gushika ku mbona kazoza bafise. Kuko twasanze hari igihe umuntu yicwa no kutamenya, hari igihe umuntu usanga kubera yuko atazi ngo bigenda gutya, bigenzwa gutya, akiyumvira ngo bizokwizana canke se akaguma gutyo, ugasanga apfuye umukeno. Ariko umuntu amaze kumenya ngo ifi nipfuza bayiroba gutya, ugasanga rero nawe yoyiroba kubera yuko asanzwe abizi. None rero turabire hamwe mu kirundi aya majambo ico agomba kuvuga. Yavuze ngo: "La vie m'a enseigné au moins une chose", ngo n'imiburiburi hari ikintu kimwe ubuzima bwanyigishije, ivyo naciyemwo, ivyo nabayemwo, ivyo twahuye nabyo mu buzima bwanje muri kahise kanje kose, hariho ikintu n'imiburiburi kimwe gihambaye ubuzima bwanyigishije. Ico naco ngo ni iki? Si quelqu'un avance avec confiance en direction de ses rêves, iyo umuntu ahisemwo guhaguruka hanyuma akabandanya agenda agana iyo inzozi ziwe, ibyo yipfuza gushika ko biri, hanyuma mugabo ngo akagenda yifitiye icizere, yifitiye confiance. Iyo umuntu adahisemwo kurera amaboko, iyo umuntu adahisemwo kugereka akaguru ku kandi, iyo umuntu ahisemwo guhaguruka akavuga ngo jewe ndafise inzozi, jewe ndafise iyo nipfuza kuja, jewe ndafise ivyo nipfuza gushikako, none reka mpaguruke ngende ngana iyo ibyo nipfuza gushikako biri, kandi ngende mfise ivyizigiro, ngende nifitiye icizere, ngende mfise ukwizera, mfise ukwizigira yuko bishoboka, hanyuma et qu'il s'efforce de mener l'existence qu'il a imaginée, hanyuma ngo uyu muntu. Yahisemwo guhaguruka ngo agende agana iyo inzozi ziwe afise zimurongorera kuja, hanyuma akagenda yifitiye icizere, yizigiye neza yuko azobishikako, akiyumvisha neza yuko nawe nyene yavukiye amezi 9, akiyumvisha yuko nawe nyene mu mutwe hiwe hatuzuye y'amazi, akiyumvisha yuko atabuye riri mu mugongo, akiyumvisha yuko atabumera bw'Imana yariye. Niko abandi bavuga ngo jewe kugira ngo hari ubumera bw'Imana nariye, hari ideni naririye Imana ryotuma nanje itangirira ubuntu nanje ngo nshike kuri ivyo. Uyu muntu rero ngo iruhande yo guhaguruka ngo agende agana iyo inzozi ziwe zimurongorera kuja no kuvyo yifuza gushikako, yiteze gushikako muri kazoza, hanyuma akagenda afise icizere, yifitiye icizere, yiyumvisha kandi yiyemeza yuko azobishikako, bizokunda, bizoshoboka, ngo agaca yongera ko rero ngo kwiyefforça et qu'il s'efforce de mener l'existence qu'il a imaginée. Hanyuma uyu muntu ngo agaca yongera ko kugira kigoro, agakora ibishoboka vyose, novuga ngo agateka umutwe, agagira imikenyuro, agakenyura ngo mbega vyogenda gute, akagira kigoro, akagira imyimenyerezo yose ishoboka, ibyo atarazi agaharanira kuvyiga, ibyo atarashoboye akagerageza kwimenyereza mu mpaka abishoboye. Uyu muntu rero ngo aciye ahitamwo kwiyefforça, kugira novuga ngo akigoro, akagerageza uburyo bwose, agashiramwo intege, agashiramwo udutege. Uyu muntu akavyimenyereza, akavuga ngo aha ibi nkeneye kubishikako, ibi nkeneye kubironka, kandi ntibizonsanga nicaye, reka ngerageze uburyo bwose ndabishobore. None ko nipfuza kudandaza, nzodandaza ntazi ingene bakora ibibenye? Nzodandaza ntazi ingene bakaranga ivyema? Mbega nzodandaza gute ntazi ingene bakora icapati? Mbega bivanye n'ivyo nifuza gushikako, nzobishikako gute ntazi ingene babigenza, ntazi n'ingene babirondera? Uyu muntu rero ngo akoze ivyo vyose tumaze kuvuga, uyu Henry David yavuze ngo il jouira d'une réussite hors du commun. Uyu muntu yakoze ivyo vyose ngo azoronka, azobibamwo, azonezerezwa, azonezererwa kuronka umwimbu, kuronka novuga ngo ubuzima yipfuje ngo ku rwego rurengeye cane urw'abantu bari biyumvira, ngo azoronka vya bindi yipfuza, azoronka novuga ngo umwimbu, ni ukuvuga ngo azoshika ku rugero novuga ngo rwiza ruhwanye n'ubuzima yipfuza kandi arondera, ngo ku rwego rurengeye cane ivyo umuntu yashobora kwibaza, hisunzwe ingene umuntu ameze, hisunzwe uwo ari we, hisunzwe iyo akomoka, hisunzwe ko atamutaha afise, hisunzwe amikoro yiwe, hisunzwe n'ibindi byose abantu bamuzigako. Uyu muntu kubera yuko yagize nte, yahagurutse akagenda agana iyo inzozi ziwe zimurongorera kuja mu iterambere yipfuza gushikako, kandi akaba yagiye afise confiance, ayima amatwi ibimuca intege, ibimudécourage, ibimusubiza, ibimuca intege, ibimusubiza inyuma, ibimwihebuza, ibimwereka yuko ataco azovamwo, ibi akaba yaraparvenye, akaba yarashoboye kubyima umwanya, kuvyima amatwi, hanyuma akagenda, kandi ngo mu rugendo rwiwe rumujana, rumutumbereza ku iterambere yipfuza gushikako, uyu muntu ngo akaba yaragize ama efforts yose ashoboka, akaba yaragerageje kugira akigoro kose gasabwa, agakora, agasatira, akazinduka ijoro, akagorobeza, akaryama umwanya wanashaka novuga ngo muto kubwo gushaka gukora cane. Uyu muntu ngo ko ngo yakoze gutyo. Hanyuma akabikora aharanira ngo gushika ku byo yiyumviriye, ku gicapo c'ubuzima bwiwe yiyumviriye, yagiye afise, yahagurutse afise mu mutwe, mu vyiyumviro vyiwe. Uyu muntu ngo nta nkeka, nta kabuza, azobishikako, bizokunda, bizogenda neza, mbere ngo ku rugero, ku rwego rurengeye cane urw'abantu bari biyumvira, bari bamwitezeko. None rero, bakunzi ba Ntamvura Idahita TV, aha burya rero tugomba duce tugarukiriza ngaha. Kuvuga menshi siko kuyamara. Mbega wewe wumva uri uyu muntu avugwa ngaha? Henry David yavuze ngo: "Ubuzima naciyemwo, ibyo nabonye jewe, uburambe mfise, ubunararibonye mfise mu bijanye n'ubuzima, ubuzima narakuyemwo icigwa n'imiburiburi kimwe gihambaye gisumba ibindi vyose. Iyo umuntu ahagurutse, hanyuma akagenda yerekeza iyo inzozi ziwe zimurongorera kuja, kandi uyu muntu agahaguruka yiyumvishije neza yuko ibi bintu bizokunda, ibi bintu bizoshoboka, agahaguruka yifitiye icizere, ntahe umwanya ibimuca intege, akima amatwi abamuca intege, abamwihebuza, abamwereka yuko bitazokunda, ibyo akavyima amatwi, ntabihe umwanya, hanyuma uyu muntu agaca agenda yerekeza iyo vision yiwe, inzozi ziwe, imbonakazoza yiwe imwerekeza, imurongorera kuja, kandi ngo agakora ibishoboka byose, akimenyereza, akagira des entraînements, hanyuma kandi uyu muntu agakora utwigoro twose dushoboka, agakora, agacumukura, akemera, agahangayika, ariko ararondera ingene yosatira ngo ashike kuri ivyo yipfuza gushikako, mu ntumbero yo kugira ngo aharanire kubaho ubuzima yipfuje kubaho, yiyumviriye, yishizemo, yiyumvishije yuko bushoboka. Uyu muntu rero ngo il jouira d'une réussite hors du commun, azobaho mu buzima buryoshe, azonezererwa kubaho ubuzima burimwo umwimbu utigeze kwiyumvirwa yuko wewe yoshikako, azoshika ku birengeye cane ivyo wewe yari yibaza ko ashobora gushikako. None rero tugomba turangize kino kiganiro. Ubwo vy'ukuri warahagurutse, waratanguye urugendo rukujana, rugutumbereza ku mbona kazoza yawe? Nimba warahagurutse, urifitiye confiance, urifitiye icizere? Mbega nimba wifitiye icizere, hoho uriko urakora ibishoboka byose, uriko uriyeforsa, uriko uragerageza gushiramwo agatege, gushiramwo inguvu, gushiramwo umwete, gushiramwo imikenyuro, kwiga ibyo utaruzi ngo ubimenye, kugira ngo bigufashe, ubwo bumenyi bugufashe kubishikako, kugira ngo bikunde ushike ku byo wiyumviriye, wipfuje, wapanze mu bwenge bwawe ko wifuza kubamwo? Nimba vyose warabikoze gutya, nta nkeka, bitebe bitebuke uzobishika ko, bizokunda, mbere uzoshika no kubiruta ivyo we wipfuje canke se wari witeze gushikako. None rero aha niho tugomba tugaze kino kiganiro. Nizera yuko muhakuye impanuro. Jewe Janvier Imana rero nari kumwe namwe, ndabikebanuye. Naho ubutaha mu bindi biganiro bisanzwe bicishwa kuri Ntamvura Idahita TV. Mwebwe bashasha, mufyonde kuri s'abonner canke subscribe, hanyuma kandi muce muri commentaire mutubwire: mbega ibi biganiro muvyakira gute, muvyumva gute? Birafise ahantu bibakura habi n'ahandi heza bibashikana? Birafise inyigisho nzima bibigisha? Mbega hari ubumenyi mumaze kuronkamwo? Hari impanuro mumaze kuronkamwo? Hari ikintu umaze guhindukako canke se umaze guhindura, kikava muri négatif kikaja muri positif? Ibyo byose rero bitumenyesheje, muba muduteye intege kandi muba mudushigikiye. Natwe bituma dushishikara kongereza imyanya yo gutegura ibiganiro. Hanyuma rero, kubera ko tuba tuzi yuko tudatamba twirorera, naho ubutaha. Mu biganiro bindi bisanzwe bicishwa kuri Ntamvura Idahita TV.